Assalamu alaikum aziz dostlar. Ne? Jaq, Nukusdan taksimen kiyatırıp edim. Qalqöl jazuda Marat turgan eken, Anerdin joldan tüşüp qaldım az. Tak, efir qılıp atırma, bir zat qılıp atırıp da az kiyatırma astin Marat ağanın qasına. Besbetlerim bir zatlan şuqlap atırıptı az. Ne bolup atırıptı köremiz. Өтіп кетіп пе, өтіп барып, мынау емес пе деп айтып қалды. Сосын қарасам, саяда тұрыпты. Есбетлер тұрып. Әзізе. Қалды көлге кеп қапты өзі. Қазір, міне. Марат ұстамыз. Есбетім шаққан жүреді екен ол. Kallı köl. Oho. Ne Marat ağa? Kallı köl. Rayonumuzda hoş gelipsiz. Marat ağa, assalamu aleyküm. Өтіп кетті бол, не болып қолыңыз қапарып қапты ғой. Не болды, бір зат бұзылып қалды ма? Бағана ана бесбетінің несі, көшері жаңағы несі шаткісін күте қайтарып жіберді ма? Бесбетіңізді масқара жүрем ба деді ме? Бірталай жерге бағана нешеде шықтыңыз? Қой жерде? Білмеймін, екіде ме, бір жанында ма, бір 45-те ме, білмеймін, әйтеуір жүрсің. Достар, міне қалды көлге келіп қалған екен Марат ұстамыз. Hala yol kalay oldu, şaşırmadınız mı? Bunlar ha Allah'a şükür. Kimlerdi gördünüz yollarda deyip? Hüseyin aşkın kaçtayım bir gördük, başka yeni gördük. Ay maladis Marat ağa. Efer kıldınız mı? He? Efer kıldınız mı? Ben de efer kılmadır ben bana. Antin çıkmayı kadar bırak. Antin çıkmayın mı ekin? Yara mı? Tuttu yine. Kalenya'dan biliyordu. Son çıkılıp duruz. Ama son bir video gibi de koyayım mı? Kanallarına. Benimki Humens o. Humens be. Humens şeteri cüz tap durgu. Marat ağa. Ya. Şeteri cüz tap durgu Humens. Benimki. Bizki de 400 tap durgu verdi konum ben. Bilmiyorum ben. Yegedir ya seni gör. Ay başıma tıkma. Benimki de efer kılası be ya. Эфир қылайық па менгінен? Мен Марат аға алам. Көрдім. Марат аға өзіңіз бір зат айтың әлді. Мен сонша жерде келдім ғой енді. Қаяқтан келдім білмеймін мен айран қаптым. Мен аспаннан түстім мен жаңа ешкімге отырып едім. Жоқ, өт. Былай өтіп бара тұрып едім. Жоқ, айтып отырған адам мынау емес пе деп қалды. Мен телефон шұқылап келтіріп едім. Сөйтіп анау жерде тоқтап, мен неден пешком келдім. Айтам, ешкім жоқ отырған. Мынақтан ана. Жаңа неде? Секретный немес не істеймін ғой, ашып түсті бұл. Марат аға. Блогерлер жоқ еді ғой. Берлайн деп қойма, Инстаграм қатып қалды. Ол мен жа секретный неме түсіп сіз кім блоглап тастадым ғой. Өзім біліп, өзім тастайын деп. Мына жүз метр атым, мына жер қалды көл. Елатыда келдік районнан бізге. Қалды көл районымыздан қош келдіңіз. Мен қайсы қалды көл халқына бір қош көріп Құтқа алатын шығар деп ойлап қаламын енді әзіз құрметті. Жата береміз. Әне сондай әзіз құрметті ханым, видеодан алыстаспаңдар, әзір телеграм группаларға да тасыланды, үш группаға алжаспасам, сол жерден енді өзі бір қадірлі бәлен болған блогерлер құдай қаласа социалдық тармаққа тастап өтеді деген үміттемін әзіз құрметті ханым. Видеодан алыстаспаңдар, сондай қылып қай жерге барған болса, видеоларды лақтырып қоюға әрекет етеміз құрметті ханым. Тек қана бір дуада тілектілер болып қалыңдар, жақсы тілектілерімізді, жақсы пікірлерімізді, жақсы бір пәтерлеріңізді беріп қалыңдар әзіз құрметті ханым. Құдай қаласа Жұманазар ағамыз Өзбекстан Республикасынан қайтпастан бұрын баруға әрекет етеміз. Құдай қаласа. Олмен жүреміз, құдай қаласа алып қалса. Ал. Жаңа келе жатырған таксиімен
Әнеге тастап кетел жаны таксиге өзіңе қоямыз енді. Баса берің ал онда. Ал Марата кетті енді такси ұстауым керек. Такси ұстайық енді мен өзіме таксиді қақтым тауыма енді. Өзіме такси жоқ ал енді. Марат ағам бесбетім қатты жүреді екен. Мен паузаға қойып қоямын, болмаса тоқтамайды аз. Bende yok, train. Marat ağa da şuldup gitti. Bir türlü karaydı hem de bir türlü karayıp kır. Hop Marat ağa da jok bu kötü o. Ano ayakta git Marat. Biz bir de kat yürüdü bu Marat ağanın. Maskara. Bir kilometreye gitip kaldı az. Dostlar Marat ağa emes men jay oqap koydum ol minerde. Marat ağa toqtayım ben dep. Maşında toqtamayadır al. Maşından ötpey atırtı. Thank you.
осылар Марат ага токтойман деп өзүм жолдо кап койдум. Машин токтомай атырай сиздер. Көрүп турганыңыздай, эч бир машин токтомайт. Сол мине күн батайын деп отурмун, Марат ага жук болуп кетти, кетип калды. Мен далада калдым. Эч бир тезине жетүү кыйын болду, машинлар токтомайт улам. Несінің артынан деліміз. Қалай разы болсын, әмін айтқаныңыз келсін. Жолың болсын, жолың келсін. Ал болады аға, сіз бұл маған да далада қалып қойдыңыз жаңа мен. Мына аға тоқтады жаңа маған. Ана жерде түсіп ем мен жаңа Марат ағаны көріп. Марат. Камер ме? Камер берген екен. Магазинші баламыз. Бүгін барқыла ұстасын екеніз екен. Бағана насос алған жоқ пеңіз, Марат а? Алғанда көне насос еді бағана. Көне, о, көне келді бірақ. Енді барымен базар, жоғымен тазарды барын алып, барын алып шығып алды. Соны бағана неден көрген екен, Антоп деген ініміз дүниеде. Магазин ашады. Тағы не заттары кемсе екен белсеветтің деп жатыр. Күлішті беріп жіберейін десе, қандай көше екен бірден жоқ. 15 артық 15 болатын еді, 15 болды. Андай күміш керек болып тұр ба? Енді ана неден аламыз? Қоңыраттан жаңағы. Андай күміш. Күшіртті ме? Андай, бұл не башасын күшті алу керек, баяғы советский. Андай келді, тон гаишник. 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 Бір жағы нагитный, бір жағы гаишник. О, бір жағы мандай домбыра, бір жағы мандай да. Мандай күміш жерде бар, бірақ анда андай. Болды, болды. Ал сол жерге жетпейді екен да бізге. Ама, әзір мына ғой. Қараз мына, мынандай тасың ғой. Мына гаишник ма ғой. Мына кішіге тағып қалады екен да, арына бармайды да. Ама. Мына пас болып шығып не қылатын мында? Нагитный керек екен да. Ама, мынандай тасың ғой. Болды, болды, гаишник. Бір жағы гаишник, бір жағы нагитный. Өзім басым істемеді бұған. Болды, болды, табылады. Сен 50 отан шығамын дегенше болады ғой. 15 кіші ғой? 15 кіші. Шүкір болады Алла деп. 15 деген екен ғой. О, бағана. О, ана жерде көріп едім, сөйтіп сол жерде түсіп қалдым ба ғой? О, өзі мен кетіп қалды. Не, машин тоқтамайды маған. Жай олып барталай жүріп келдім. Ал мына Ренаттың ажағасы ма? Е, е, ажағасы. Қалмаған деген жазуға келдім да бағана. Сөйтіп менде адам жоқ қой, жан жағыма қарап тұрсам, эфир қалып. Эфир отырып сөйтіп шығасың, не алып қалды? Еш кім жоқ та. Енді монтаж, видео монтаждап отырсам, білмеймін мына қаяқтан келіп қалған. Тұрған көрсем Марат аға деп камерасын құшағы көтеріп келіп. Маған қызық болды мына. Бір Алай талан караматына қараса, таңғаларлығым да. Алай талан сонда, Алла разы болсын, менің еткенім болсын, ниетіңіз қабыл болсын аға. Бағана Алланың караматы ана Хожайелден базардан шығып қалды мыналар сауап. Белгісі алдым. Ауа, таза билік салды, крен салды, әйтеуір багаж салды. Чүнки пидалым таза еді, сонда да мынаны салып жіберді. Мына таза пидалың тұра берсін запаста деп. Сөйтіп, Алла айтылған караматы жолдан былай өттім. Бір 200 метрмен жүрдім, артқыдан көлік жүрмей қалды. Қоңыз қатып қалды. Атаңдан да сөйтіп, бесіп тон көріп, артқыдан көлік шешіп сөйтіп, беріп жібердім ана жаққа. Қайттан, обратно. Сөйтіп, бұл таңғаларлығым, мәрі заттан түсінмеймін мен белсеветтен, көңкөру үшін. Сөйсім бір фонарик жоқ. Жаңағы ана Өтемірат ағамыздың берген фонарик. Сөйсім ол фонарик та белсевет ондаған жерде қалып қойған екен да. Әне Алланың караматы. Сол ана фонарикті алып қайт барып деп бесіктің қолын сұғатып қалған екен да бізге. Ана шындық ықыласымен беріп отыр. Ауа, шындық ықыласымен берген соны барып алып қайтамаған деп ананы қолын неғыламан деп ешкім уже фонариком ана жақтан таула қойды да. Жеткертмедің ғой. Өзімнен қайтып әкелді ана дөңгелекпен қосып алып келді. Молодец. Мына не үшін мынаның несі қатып қалды десек қонысы. Сол ана фонарик тастап кетпе. Сен жолдасың болады деген мәнісі енді Алла айтылған караматы ғой енді. Болады мына отрезательді саған екен. Ол бағана салды артларына бәріне. Молодец. Оны бағана видео қылдық қой желден. Ана мынаны табылмады ма? Қандай? Мынандай байрақ деді айтпақшы, байрақты неге айтып көрің деді ме? Қоңыраттың нелеріне айтайын деді оған. Енді кемшілігі расын айтқанда ма, екі флаг керек, кемшілік болып тұр. Артына екі флаг керек. Үлкен флаг па? Ауа. Нерге салады да мына жеріне не? Сөйтіп қояды, енесімен байлап қояды. Алдындағысы көрінбей тұр па, екеуі? Көрінбейді. Просто мына көрінеді, просто бір адамның итбарын тартпайды ғой нәрсе да мынау кішкентай болып тұр да. Өзіне итбарына қарата алмай жатыр да адамдарды.
Ha, ülken flak bursa misalı, yanda nevi var, nelandı mı? Kollar may may otur, solan o, kapkara batkan. Yalnız yok, ta bir yıkıvı var, zapas kışkantay. Bakalı sen balık bursa, nelandı mı? Kazaksın koyam sana, Kazaksana, köyüklü vaktan. Oğlum, bayağı tadım ne, bayraklılar geldirin. Soyuna zıp kazım. Nüksüre yandan? Hoş, asamayın. Hoş, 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 Niyakta da bayraklar var ekan go mana. Aleykum assalom. Normalni geldi ya? Bak, Nukus'tan Kandıköy'den 80 km var ya. 86 olsa, mana yanda 15 km var ya. 15 kilometrede, 86'dan 15 alsanız 70 kilometrede yürümeyizde. 70 alttan çürge mi? Şimdi. Nüksü, nana, Sarançan köprüden tüskenden basılab. 70 kilometre mi? O. 70 olsa, 80 kilometrede yürümeyizde onda. Uyak uyak. Gerçoğuttan bazarga deyin 10 kilometre, bazardan beri kalıp 5 kilometre ama Sarançan'a deyin 3 kilometre mi? Sanaz. 4 da bak koyuz. 70 km. Sana hafta bazalım. Bunu hafta 70 km olmaz. Yine hafta rayon Yok mu? Halkımızın zaman paytarını verici verdi. Yerden keşke edici dedi. 4-3 paytarını verdi. Son 1-3 gün cesi karımızı kapaklayabilir, betimi sabahlayabilir. Ama ben keşke edici. Ayda burada bir şey verip, okut diye görüyoruz. Kaz diye görüyoruz. Ben üstüne şükür gelip koyarak istedim. Nadal bizler Kaçtan geldin siz deyiniz? O, Besko buradan aldık. Konak kavalıp koyduk mu? Kayırın mı onlar sizler? Nüks rayon. Oyna oyna tutma zerdin mi? Rastlanam Nüks rayonundan geç kalıyor. Yok, yakın mı etin? Nüks rayonu kayırıp. Tilman Sapkoz'da? Bana bayrak koyduk dedi. Umul bugün kalkı vardı bu zirte dedi. Ayağınız yok. He? Ayağınız yok. Hükümeti ne var? Hacıga, hacıga. Hacıga sayı var. Karizm'de Kaşkadere'de yürümede oturdum da. Şimbay'a da benzettim bak ben. Şimbay'ın ağacın Aktyabr'ı yok. Ona bu. Aktyabr'ı bu. Bana ne güzel bana benzettim. Yani bayağı da. Trener ofiste bir güne git onu. Ya, trener ofiste bayağı var. Oraz ayında bu. Talgat Mirim Doğulları'na baramadıp ayıp edin de ana. Samanbay'a, Pristin'e, Azik'e, ana Kalkıma'a bağırıp geldim de. Şöyle niyet edip geldim de. Oraz ayı günü. Talgat, hanımızda da baraman, birinin oğulları, o da kalesi, olsun da yaptı, iş çağla baraman deyip yağladım. Sol niyetime yeteyim de, oraz ayında baraman demem, bırak oraz ayında demiz, kinyen bağırdım. Bırak niyetime yetkerdi Allah'a. Bağırdınız o zaman. Bağırdım, aman esen de, bozulmay, şaşılmay, kalkılmay degen de, bırak kayıp geldim, kalka otak koydum. Ayşe aman esen bağırdım bırak. Ha? Şestirna. Ova, bırak, kaza şestirna, kalka otan sakam. Sonra korkandan, kayıttan bunam sparket san. Yenip getirdiğinde ana onu koy güre bir şey var mı? Patayı. O, üç patayı gidiyor. Yenip getirilmesin de. Sonra şu aitkanda bilmiyim mi? Sonra Talgat'ımızın yesine bağıratır mı? O da... Oy da yok da suya kaşıktım git kalıp da. Ama adımdan bu oldu. Renat, o kalıp Rahmet o. Ne palatın bak kork koruyor, astıgan dayı bunun. Fiyatlı zir olsa kavuk gülüyor zaten. Traktör.
O traktör yürü degen. Üstüne mana baş. Ne ağına qurmasan nerge? Şapamız aktarıp ketpeyme? Traktorlar çıkıp ketkenden keyin ne almasanız? Minerge bola degen bu. Qayerge? Mana yerge jata almaysın da mana. Keksimiz mana. Oha. Mana. Ha, bula bula qatdım mana. Göz bolsun. Ol Marat'a içinde jamlatın neler var mı? Ajal var mı? Ух ты, не хашлаткен го. Мен сине 3 адам тыгылып жатасың аркайын. Мынаган полный шашаны. Марда касына жатайын ба? Булар го нормально. Астана түзүлдү. Мынадан бир астана кетип кетеди мында. А? Бана бир бензинге бир зат негим деп атылды. Бензин алып кетип турмак болчу. Астана мына спокойно керек. Мына бензин болсо жасалар эмне? İşte tumbasında kasır var mı? Kasır, duvar, kasır zaten. Jumanazara tankında yana temir kılıp istiyip alım gerek edi ya. Jumanazara mama ana neresinde jatıp kütün yok o. Hayırda yer var yerinde jatı. Ha? Hayırda üy var sonda yerinde jatı. Ya o ana fos reklama. Fantazya deyimiz mi? Aşık yerinde jatkan günler oldu onun. Bizler tümbe 12'lerde bağırıyorum bizler de onu aşık günler karanj yolunda. Jatkan günler oldu. Hayırda. Arman karanj yolunda. Karanj yolunda mı? Ama aşılıkta Pustinya'da ne? Ya bir bargan videon var ya o? Ya tünde var, tünde 12 yarın birden vaktinde izlep bargan günlerimiz oldu. Setki kılıp koyup da nelerin? Ha kasker günü almaydın kılıp yahu. Setki cevap koyadı, setki var özünün. Sım, anda yani tikenli setki var mı? Hı hı. Sonunda da istep koyup da. Buna kasker otanmaydı. Ar cancağın bayar temir mi onun? Yaşpasam bunlar da ağa yaşpana. Oo. Kremi öpüyakli. Oo oo. Kaypeki, ben şimdi acel mi? Bu yerde bir şey bir saatte, bir yarım saatte, o jilde erkildik 2 saatte. 1 saat oldu. 1 saatler kaybetçi. Sonra o jilde 3 saatte erkildik de. Ama sol zorlukta polmuyor. Çok oynayı bana gelmedi. İşte sürekli 100 gram metre dedim o ya. Sürekli. Bırakti. Keyin katti. Төмөнлөп барасың. Энди бирок дегенде тек жанап аткан базардан. Бирок кошмо азыр ашын şu 100 басмай бир тент туштап жатырмын да. Ошо бир тент туштасам шоу менен кете берем да до конца. Аяктарым, организмим үйрөнөт да. Ооба. Бирден азыр 100 км. Бирден өзүмө нагурчук сагынам болмайт да. Болмайт. Халатыңыз оң болсун Марат ага онда. Ишкерлер төрлөй шайшемиз. Аш көрөйк кана төрлөй. Bunlar oğun bozun belki. Yok şey men, yok kolaydı yiysen de kaydasın mı bana? Ooo hani tesek var, jata verem sizler. Ulan kakiraz bizim razı veriyoruz mu belki? Hoppa! Marat ağa yukladın mı? Şovun kötü verin değil mi? Anamışlar, anamışlar ya. Zor eken lan. Ya şimdi siyaz gelmiş, 2 metre gelmiş. Ulan şu kalau eken, ara apatat aslında. Одан басына жүк ала алмайм анда. Солда ана жеңілдеу ертең ал нең үстірттің басы деген суық қой. Суық болса бір жемпірім бар болды. Мен өзі бір қысым күнен бір жемпірме шығамын да. Куртка деген нәрсені рет киген мен. Куртка киемін бұл бір футболка мен киемін. Аяғың тиіп қалмай ма кіріп көрін? Иә, ол тимейді мен. Қане? Бір жатып көрін. Бас аштым бір көпшігім. Ана мынаудың бәрі қаулады, қаулаған мен жүк бола берсін. Yine bir Marat ağası yadı. Bitti lan o. 2'de 20 iken de mi bunu? 2'de 30 mu? Ben 1'de 98. 2'de koyalım. 30 santimetrede ne var? Hani panelinizi çağın? Buna ben başka takalım mı şimdi? Başka ne alalımız? Tak panelik var, ilk panelik ya. İlk panelik var o. İlk panelik var. Şimdi bir kuluş gerek. Kuluş bir anda da bir жа домалап, бир жа гайшин деш 15 лип. Сол эмес бе? Основной сол отур. Охо, аны. Тосор масхарала деген ал. Мына ближний экен. Мына дальний экен. Хожейни жигитлер сал болсун багана бизип тастады бул бесбеттин баарын. Жан жактан. Азыр сумат калгы, азыр ошо жерде азыр эки фонарик менен жагып коямыз. Шойк эфир кылабыз. Кудай кадесе кечте. Аман эсен мына бир комчу жайга келдик. Şu bir komşu cahimiz kutlu mübarek olsun. Şu başlangıç tölümde tölüp bergen halkımıza rahmet de. Yani bu da yavuk koyar digemiz burada. İşte tarlatma var mı? O işte var ya burada. Oh!
Оо, көрүнбөй калды го энди. Силер ким жагыл, кайсан да ба? Эне, бу жерин кесип алып тастайбыз Марат аа бизге. Бу жерин кесип алып тастайбыз. Не? Жене, эмне болуп калар биздерге? Негатив пе? Оо. Karagalbaşta YouTube dedi. Marat usta 2022 mine. Uyutup koyamız sızgan. Reklama kılıp bayağı artmıştı. Görüntü mü? Zor bu görüntü. Pagırışkilerin kalay. Pagırışkın bağına üydü o bir talay kılıp. Sorap koyu öyle. Pagırışkı paka hazır. Ağlanın hemirinden torttu bura. Kamera var ekinde ayıp olmalı. Ziyan kaptı buladı bura. Zapas ne pagırışkı var ya? Zapas kılı yanda. Vişkaları var. Ma Marata. Şu torttuğumu. Ekofilter dünyası. Sponsorumuz. Oldu oldu. Her bir neden ayıp kötü verin. Ayıp, ol, simyağa ayıp, produkti jağına polonu kötüyüp veremen, işay Marat'a soyaqtı jürgen bolsa, sol nesine produktisin polonu simyağa jetkizip veremen dep ta. Mana kazir kamerada ayıp ötöyüm, ekofilterdi Kuda kalesa amal kılsa, makkemajinden almasa da, bırak soğunu berip ketem men, aziz kurmetli halkım. Sebebi, osu suda işu arman bolup jürsün olarga. Dürüst emes mi? Bagana ayıp ötkenimdi, osu suda işip etsen, bu dünyaya kem etsen degende, Makka Madinada jürgen ağalarımız, apalarımız, inilerimiz bolsa, şularga da Jol boyu tarqatıp kete berin. Oo, jol boyunca tarqatıp ketemin. Biraq en jol boyunca tarqatayın desem, mana aldında adam çıkıp atıp da, tek maşın çıkıp atır da. Onların tek yüzü görsetip atır. Ağa berin ani. Toqtata almayatın man. Ağa. Bularga berilgençe de bağına. Mana tarqatıp çıkın da, iltimas size. Mana şu qaldı gölde oturaman dediniz mi? Mana beş qoja. Oldu. Xuda xalisa malıp bolsa, bir şu sularda bir içip qalığa yesip etsin. Endi Azik blogistin atından kelseniz qaytıp beredi. Ama ben. Bu korpo düşük de açacaksın. Bak boklerde hazır. Paket paket mi bayda belge cayı basa. Bola tamam. Kıyım ya. Bola tamam. Şimdi yapalım. Ne lazım? Yende işinci yok olay mı vardı? Şimdi yok hazır. Kort tatilimiz var. Az az kısa ne üşüyor ya tört yıl. Ama suyumuz var. Eko tülkörün suyu. Bana 20 litre alabilmemiz gerek etti Marat ha. 20 litre alabilmemiz gerek mi bakalım? Şimdi ben litre hakkında büyük bir kelime kendim, ne? Dolu akıllı. Ağırlık edin dedi.